Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marhayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Mauran-oran paman giraray adi. Madalomon sa palibot. Pero dahil man kita ki maraot na panahon. Ingat-ingat sa nata, normal naman bagaan ko niyan na madali ng Disyembre. An makangalas ka yan kung arog ka ning panahon, mainitunon. Namamatian na ang Pasko ade. Malipot-lipot na ang panahon. Pero ano man ang panahon, yaon pirmi tabi anak ko Bicol. Padago sa ng serbisyo. Gari mga taga-radyo. Sige sana kita sa serbisyo. Daing maray o maraot dyan na panahon. Al Armario reporting for duty po digdiglaray sa programa Kanako Bicol. Ano original na titulo ka ni? Karantahan o rugmahan asin tarabangan. Naidaw ta na so karantahan. Baka next year na iyan. Tana ka grand finals pa sana. Kaya naidaw ko na si June. So gitarista ta. Swerte yun ko ta magkurokanta pag-arog ka ng panahon na di. Sample nga, sample. So mga tirada baga ni John sa gitara niya. So mga Bing Rodrigo. Mga minamahal kita, iniibig kita, sinisinta kita. Yan ba hindi pa sapat? Ibinigay na ang lahat dito sa buhay ko. O bakit giliw ko? Yan ba'y kulang pa ba? Yan ang mga sample ka mga pig babagayan ni John Nabalingit. Kumusta ka na John? Diyan sa Santo Domingo. Oy, nakahukap man tabi ang Sorsogon. Kamusta ka mo dyan sa Sorsogon? Si Ate Sally yaon dyan sa Sorsogon ngunyan. Ta nag-asikaso gayod kan kasalang bayan dyan. Madali na gayod so kasalang bayan dyan sa Sorsogon. Sa OK FM si Rex Buliman in charge dyan sa programa. Dyan man sa Daet, OK FM Daet, sina Raymond San Fernando and mga pag-iriba dyan, mga kasama natin dyan sa Daet, Cam Norte. Kamusta kayo? At saka sa radyo natin, dyan sa Iriga. Kamusta paring Joey Sarsia? And of course, live man kita dyan sa First District, sa WGBFM Tabaco. Mga pag-iriba ta dyan tabi. Digdi man kami sa DCGB. Ang Team GB, maski kita pilay-pilay ngunyan sa pilay-pilay kita ngunyan. Miss Angel sa grupo o sa tropa. Pero yun mangyaray, mantinido ang teamwork. Magayon ang teamwork ang grupo ngunyan. Talagang tutok. Ano, Miss Francia? Ayos ang teamwork ta, Miss Francia. Kaya lang gano'n nakadominar sa mga aki-aki pa di. Kami sana na Jomar nagdan. Medyo matured na. Matured na sa serbisyo. Si Jomar, inot pa nga ninis ako sa radyo. Pero ahid inis ako si Jomar ki 1 year mas na gayon. Sunudan kami gani maglaw sa radyo.
Ako nakalawag ako, Miss Francia, Miss Angel, sa radyo, 19 years old. 19 years old, estudyante pa ako. Yan sa Divine Word College. Para naagda ko ni classmate. Naagda ko ni classmate na si Dayan na Iskela. Barkada ko, yung classmate ko yan, si Dayan na Iskela. Third year kami dyan sa Divine. Inagdasan ako kaan. Inagda ako naman sa sarong radio station. Tama, student reporter ngaya kita. Dahil ko ano, sabutan ko na anong student reporter. Ang pag-una ko, so sa mga eskwelahan sa Nabaga, mag-report ka sa eskwelahan. Pasiring sa radyo. Ayan ang pagsabot ko. Mala ito ta. Dakol kaming nagduruman. Mga 20 kayod kami. Mga taga-biyo sa iba. Napili ako. Sa 20 ito, Miss Francia and Miss Angel, na mga estudyantes, third year pa sana kami, dua lang kaming napili. Si Ronnie Loreo. O yan, si Ronnie Loreo. Si Ronnie Loreo, gari ko na siya, nasa Army na adi. Kansaro baga nagpa-interview si Sir Ronnie Loreo. Gari nasa Reserve Department siya kan Philippine Army. Kaya kinumusta ko baga. Ayan talaga ang kabats ko, si Ronnie Loreo. Matibayon medyo si Ronnie. Matalion man na lalaki. Ako, hindi ko na naman nagustuhan sa kan manager ko kayo ito. Si Kuan, nag-recruit sa kuya. Ini si Dante, si pag-iribata dati, si Dante Maravillas. Ayan ang saraw sa mga nag-motivate talaga sa kuya sa radyo. Kaya nakaukod man ako. Na-addict na lang ako sa radyo. Nagkaka-addict baga ang radyo. Imagine mo, estudyante ka, pero dahil ko sinayang ka to sa panahon. Pag may bakante akong oras, radyo ako. Pag estudyante ako. Kaya grabe man ang sakripisyo kay Miss Angel, Miss Francia. Kaya kamo nga ni, masuswerte ta, naka-laog tulos kamo sa radyo. Kaya to, halawigon ang proseso sa radyo bago ka ma-regular. Aluyon kang ma-regular na empleyado sa radyo. Pero ngunyan, madali ulo na sana. O yan, social media. Mabugta ka sa nakiawnal bang so. Si John. Mabugta ka sa nakitarpulin John sa likod. Matutok ka kay camera sa cellphone. Media ka na. Kaya baga, interview taman si Congressman Jill Bungalon. Tagaro ayos na. Sa ikaduhang pagbasa sa Media Workers Welfare Bill. Taon-taon diyan, pero baka inutang maapudan kung available tabi Miss Angel. Si former Congressman Pido Garbin Jr. Agad lamang kita ki reaction isi mo dyan sa luwas ngunyan. Ayo ang hot issue talaga, so disqualification case decision laban kay Gobernador Noel Rosal. Nagluwas na po kasud mas sa Comelec and Bank. Kundi ang mga tao kaya Miss Angel, dahil mo dipisilon mag-explicar diyan sa barangay pag naki-istorya ka. Iba-iba ang reaksyon. Ang reaksyon kan iba. Nori na ngaya masalidaan ngayaan mayor, masalidaan ng gobernador. Kaya iba ang dalagan kan So dahil baga nasasabutan kung ano ang kaso. Dapat maklear talaga ining manungod sa kaso. Bako kung ano-anong mga iba-ibang reaksyon. Kaya mas marang itong paluway-luway nalilinawan ta sa tao ang direksyon kan politika digdi sa probinsya kan Albay. Yaw na tabi si Congressman Pido. Ayan, okay. Good morning tabi Congressman. Pasensya na, naistorbo mi naman ikatabi. Oran-oran. Yeah, good morning Al. And sa gabos na nagdaantabay kang programa ta sa PBN Sir GB. Aram ko simulcast din sa apat na probinsya na kung saan naabot ang signal para sa bilog na Kabikolan. Maraynal daw tabi, Al. Opo, bago taga. Opo, bago taga tabi, Congressman, agad ang reaction kaning mga latest na bareta ngunyan.
gusto ko na gusto mi tayo masabutan kung ano ang pinagkakaabalan ngonyan kan sa tuyang former congressman kanako Bicol, nasugo po kan sa tuyang Congressman Saldico and Congressman Attorney Jill Bungalon na mga projects and programa kanako Bicol. Well, kita mang giraray sa nagmo-monitor as in nag-i-implement kasabay ang duwang kongresista kang ako Bicol kan mga advokasya sin programa na po nante ini sa nakalipas na 12 taon as in padagos sa tuyang pinagigipo. Napisar ka nga pag-implementar as in pag-monitor kining advokasya ta sa edukasyon, salud, infrastruktura, kabuhayan, protecting the environment, promotion of the tourism, helping the farmers and the fishermen, and providing livelihood trainings and programs. Siyempre, makakamtan ta lang ini, as in marilisar ta lang ini, sa pagtutok duman sa Kongreso sa paagi kang pagmaniugot na makakuha ki kadagdagan na pondo tanganing mapondohan ining mga programang ini. And that's why sa ngunyan busy kita, tutok na tutok sa Committee on Appropriation bilang aid ni Congressman Saldico. Tanganing pag-abot kang 2023, bako lang sufisyente kundi pwede sir sabihon ta maging sobraan sa tuyang pondo duman sa mga programa, asistensya, asin ayuda sa mga LGU na dapat mapaabot sa katabangan sa tuyang mga kababayang Bicolano. Opo, Congressman, isi ko po na durodretso man giraray so mga ayuda kan ako Bicol, padagos pa ng implementasyon ka ni. And siyempre, next year, iba na naman ang budget. So, what will be the expectation of Bicol Region? Ano po, lalo na sa mga budget po na ini na pigtagamag ang Kongreso next year? Aram mo, bilang chairman ang sutuyang pag-iriba sa ako Bicol, kang Committee on Appropriation, pinag-asigurar niya na supesyente ang pondo, lalong-lalo na sa mga vital infrastructure projects na dakula ang impact sa satuyang lugar. Kaya kung manonotaranta, nagdagdag ki additional 10 bilyones de pesos sa pondo para sa pagkonstruir ka mga classrooms. And syempre, mapaprioritize man ang Bicol Region. Duman iyan sa Department of Education. Kaya dakulao ng pasalamat kay iba ta si BP Sara Duterte kang nakaaging Biyernes. Bako, Webes malan. Nabanggi, dakulao ng pasalamat niya sa satuyan chairman as in kay Speaker Martin Romualdez dahil sa dagdag na 10 billion pesos for the construction of the classrooms. And syempre, so haloy nang din nagkakapag-repair as in so may mga deficiency sa classrooms. Madadagdagan pa yan. And in line with education, Tapi Al, Opo. Let me announce na ang ako Bicol Party List kasabay si Congressman Didi Cabredo na pinag-request mismo yun. So, bagong campus na tutugdokon dyan sa Tercer Distrito for the Bicol University College of Veterinary Medicine. So iyan tabi, pupunduhan ang sa mga sanling taon, 2023. And apisar kang College of Veterinary Medicine dyan sa Tercer Distrito, yaon man dyan itutugdok ang training center kang TESDA. TESDA, Okay, so iyan ang magayon na bareta dyan sa Rona kang Tercer Distrito na kung saan mismong si Congressman Saldico, the chair of the Committee on Appropriation, asin na pinag-request man ni Congressman Didi Cabredo kasabay si Mayor Nando Gonzales na makaganin ni Kipondo, tanganing makinabang. Bako siya na mga taga-Tercer Distrito, kundi ang bilog na alang Albayanos, asin mga Bicolanos, didi sa proyektong ini. So, sabi nga ni Congressman Saldico, pag-abot sa edukasyon, siyempre, perme kita yes na yes dyan. Pupo kita perme because, this is one of the most potent, kumbaga, saro sa giya na kung sa'y nakakatao kisolusyon sa pagpalingkas
sa pagtios al pag natawan mo ki oportunidad makapag-adal ang lambang sarong Bicolano sin Filipino natawan ki oportunidad lalong-lalo na if it is free education. Okay. And Sa first district tabi Congressman Bareta ko ang munisipyo so nasulong munisipyo kan Santo Domingo saroyan sa tinatawang priority kan sa tuyang opisina sa Bicol ni Congressman Saldico. well, tama ka, aram mo kang nag-take out si Mayor June Aguas duman sa Lakas party kay ibang 10 pang mga mayors nag-commit na dyan ang Bicol Party List si Congressman Saldico na tatawan o dadagdagan kipondo ang pagkonstruir kan sa iyang bagong munisipyo. So, data nga ni unahon, masusulo palan alagad yaon na sa commitment kang Bicol Party List na matabang sa paagi kan 2023 budget matawan sinda kibagong munisipyo dyan. Ayun, okay. So, yun po, Bareta ko nga ni, pati NBI and DSWD. Well, tama ka, Al. Ang NBI, haloy na panahon. Wala yan na regional office. So, sa masanling taon, mapuo naman ang pagkonstruir kan sa indang bagong regional office for the National Bureau of Investigation. And kasabay naman ang construction and improvement kang DSWD regional office dyan sa Rawis. Kasabay yan sa 2023 funding tabial. Sa rason na ini talaga nasa frontline kapag si serbisyo sa tuyang mga residentes, constituentes, and therefore it is but proper na matawan sinda ki tama sin mahiwas na opisina para mapakaray asin na mapadalian sin ang pagsiserbisyo duman sa mga nangangaipoal. Ayun, okay. So, yan po, abangan tayo yan. Harap kong padagos na ika po talaga ang surugoon kada ko Bicol sa pag-implementar kan mga projects na yan. Surugoon man sa tulunang kongresista, kang Albay. Pati si Congressman Joey. Pati si Congressman Lagman. Pag may mga muya sinda ipaabot sa tuyang chairman kang appropriation ako permian sa indang pinagsusugo and I am willingly abide and oblige kasi mga boss na yan ale. Okay. So like for example si Kong Joey Salceda kang sinumitiso sa iyang lista duman sa MICE building itong meetings, incentives, convention, education plus sports na building sa Lambang Munisipyo na itutugtog next year. Talagang daini masayumahan ni Congressman Saldico sa Bicol Party List and ang good news and nabarita ta naman ini since last week pa na for every municipality there will be MICE building sa gabos sa indang aktibidad and coupled with the super health centers na itutugdok sa Lambang Munisipyo para mas mapagserbihan itong mga hararayong barangay na kumbaga warang access sa indang municipal health office o rural health hospitals. Opo. Okay, so clear na tabi yan. Congressman, isingit ko lang tabi inita ngunyan baga hot issue ining so decision kasod makan Comelec and Bank First Division laban kay Gobernador Noel Rosal sa disqualification case. May mga reaksyon kaya ako minsan na nasasagap dyan sa luwas. Yun na ngayon so protesta ni Kong Pido. Pero nalilibong ang ibang tao. Pwede po makiklear giraray kan issue aram kong padagos na ibaman ini kan sa imo pong protesta tabi, Congressman. Well, ibaman ini sa rason na ang violasyon na pinagtutukoy asin pinag-imponiran ki desisyon kang Commission on Election itong paggagamit kang kwarta o kaban kang gobyerno sa panahon kang eleksyon na pinagbabawal. O itong ban on election spending na warang paintulot kang Commission on Election. So yan tabi so pinagpatawan kay desisyon kang Comelec and Bank na kung saan kumbaga basura na ang sa indang motion for reconsideration sa rason na wala man kibagong argumento as in pinapanindugan kang Commission on Election
na tama as in na naayon sa lay itong sa indang desisyon. Manunutaran taal Mhm. na iyan bagang kasong iyan, kumbaga nag-ugat iyan duman sa pagkatao ki cash assistance. Alagad ang cash assistance sa panahon kang karampanyahan talagang pinagbabawal iyan al. Kung wala kang pinaghagad na exemption sa Commission on Election. Kaya lang napadali iyan al dahil pinag-admitir inako man na nag-cash assistance. Mhm. Okay, naputol tabi. Madali lang tabi, Congressman, inabot kita kan time limit sa tuyang linya. So, piki-clear tayo nita an iba, dahil ikaw masabutan kung nga ang reaksyon kan ibang tao. Pag-una, yun ay protesta ni Kong Pido. Iba man tabi ini. Yun so disqualification case na pig-file ni Joseph Armoguela. Meaning tabi, Congressman, ining desisyon na ini kasudma laban kay Gobernador Noel Rosal, the same case kan kaso man na ipig-file laban kay Mayor J. Rosal, pero so sa disqualification kaya lang nagkaibang division tabi, ining kay Governor first division, itong kay Mayor J. second division. Well, tama po kamo. Mhm. And nainot lang so kay Governor Rosal dahil ini nga nainot man na pinagdesisyonan kang first division. So, iyan ang proseso kaan since pinag-confirm na kang Comelec and Bank. Then after 5 days, that will become final and executory Mhm. kung warang TRO na i-issue ang Korte Suprema. So yan tabi ang prosedimentos. Ayun, okay. So, mauod dyan tabi na kasi expected yan Congressman na kaninot baga sa first and second division haros sunudan sarong simanas na so gap nagluwas man so kay Mayor J. Kaya expected next week pwedeng may maluwas man the same decision kay Mayor J. tabi Congressman. Data aram al kasi data ka po ang isip as in pagdesisyon kang Commission on Election. So let's wait. Mhm. And in the proper time, maluwas na lang yan kung para sa Sainda, dapat iluwas na. But So, as to say na maluwas na next week, yan tabi, data yan araw. As in, wala kitang kapot Opo. o anuman na pag-i-influensya sa Commission on Election. Basta so sa imong protest, expected ito, maud dyan. So, maud dyan ito tabi. Congressman, bibilangon pa lang duman sa Comelec, Manila. Well, so protest yaw na subalota duman and Comelec will again schedule for revision of the ballots. Medyo mauud dyan po. So let's see. Sabi nga ni, though the wheel of justice grinds slow, but it grinds exceedingly well. Ayan. Ayun. So finally tabi, Congressman, ano ang sa imong mensahe sa publiko para sa indang kumbaga emosyon and sentimento sa mga oras na ni, Congressman? Well, I will not delve on the election decision, but to the good news, itong good news na sa tuyang deklara ngunyan na aldaw na kunsain itong campuses na matutugdok duman sa tercer distrito, asinso mga ayuda sa mga local government units sa paagi kay mga hospital health centers, a MICE building, water system, other infrastructure projects, support sa satuyang mga paraoma, asin mga parasira, asin sa pagtao kay mga livelihood trainings and programs, temporary employment duman sa mga displaced workers. Yan tabi sa tuyang pinagpapadagos. Lalong-lalo naman sa mga indigent patients na kunsain ng medical assistance to indigent patients na pinagpakusog ta pa, asin pinagpalawig ta pa. Yan ang commitment kang Bicol Party List. Dahil mauntok, padagos na maserbi, padagos na magmamangno, we will actively participate in all the proceedings sa Kongreso, tanganing maidarata ang mihora sa satuyang Rion Bicol. Ayun. Thank you so much, tabi, Congressman. Mabuhay ka po and ingat. Firme, God bless. Salamat, Marinaldo. Okay. Congressman Pido Garbin Jr. tabi. Former Congressman Pido Garbin Jr. Nakuanta lamang kay mga update sa mga sugo sa iya ka na Bicol. Nagatod sa tuya sa oras na alas 9:01 na. John, pini mag-angos-angos nguna. Mainom lao kitubig.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. It's a life you have a So choose not sa banding ng barkada, GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose not strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igbi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with grapeseed extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayanin proper diet, healthy lifestyle, asin sabayanin pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mababakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Okay, abante kita dito sa programa. Alas 9:05 na. Lalo daang uminoran pagkanta ko, sabi ni 134. Arakuan mas na ito. Painit. Warm up na pigaapod. Naka-monitor permini si 134. Loyalist ni Kong Pido. Okay, may nag-text digdi oh. Ano ini si Ma'am Francia ngaya. Aday ko na itaramining sarong comment niya digdi. Basta si Ma'am Francia maganda saka may appeal. Yes man ini kuan ini nagkaka-crush sa imo Miss Francia. Si anong number kan? Ayun basta. Nailing ka kayo sa camera. Okay. Sige. Okay. Baka makasingit naman kita kay Congressman Attorney Jill Bungalon, Ate Angel. Kumusta kay Jigo Sumulat? Jigo Sumulat Brutas. Sabi kaning texter ta na nagmamaksipil ngaya si Jigo. Pambira ka man. Si Jigo nagmamaksipil. Pambira man si 836. Si 836 nag-text ka yan. Ayan, okay. Talaga naman Talagang believe ako
mga congressman taga ako Bicol. Karming aktibo. Yaon po tabi si Congressman Attorney Jill Bungalon. Congressman, kamusta po? Good morning. Yes, good morning, Itwal. Maray na pagkali po. And to all the viewers and listeners po sa mong programa, maray na pagkali. Ara mo, ugmahon ang mga taga-media sa imo tabi, Congressman. Saro na ko dyan. Saro na kami dyan ta. Talagang didesideran mo talaga House Bill na manungod sa Media Workers Welfare Bill. And nabareta pasado na po ini sa ikaduhang pagbasa, Congressman. Yes, tama po. Pasado na po yung second reading duman po sa House of Representatives. And makita na nagtigwain na progress ini pong sa pagbatas. Anong lalo na when it comes to giving of protection and additional benefits para po sa mga media workers sa industriya ng media. So, just to give you the salient features or provisions dito, ini pong panukalang das. Basically, this is an additional protection and giving of benefits para po sa mga media workers. So, when we speak of benefits and protection, dapat ang sarong media worker mag-receive po ng compensation minimum wage, no? Na simpong sweldo. Of course, pwede man tabi above minimum, no? Because maray na at least igwan kakagdag kang sweldo at tutuya pong mga media. And pangalawa, igwa man po ini social security and welfare benefits. Ini po so pinag-aapunta ng social benefits aron ka na SSS, EB, PhilHealth, and of course the media worker is also entitled to different benefits under the existing laws, labor code or social security act. And may karagdagan ni Titual, you po yung hazard pay. Yes. Meaning to say, sa wrong media worker na pinag-require to physically report sa mga dangerous areas. Igwa po ni nare-receive na at least 500,000 at 500. Kong, medyo nag-fade po ang signal. Congressman, excuse me po. Medyo nag-fade tabi, Kong, sa imong signal. Pwede po luwas-luwas sa area. Sa imong cellphone, medyo nag-fade kaya tabi. Alright, okay. Okay na po. Okay. Regarding po sa hazard pay, sa pong media worker is entitled to receive at least 500 pesos multiplied by the number of days physically reporting duman po sa mga dangerous areas na pinag-aakod. So, aside from that, igwamanin mandatory additional insurance benefits na kung saan ang mga media workers are entitled to a death benefit of 200,000 pesos, disability benefit for an amount of 200,000 pesos, kasabay man ang medical insurance benefit for each media worker in the amount of 100,000 pesos. And one of the most important provisions na nasabing panukalang batas, iyo po ining security of tenure. Ibig sabihin na ang sarong media worker ay considered regular employee sa pagkatapos nila 6 months na pagtatrabaho, meaning to say he is entitled to a regular salary. Kaiba man ang sa ito pong mga benepisyo as in mga insurance benefits. And they po pwede mahali sa trabaho except for just or authorized process under the labor code. So ini po ang saro sa mga proteksyon na ipinagtatauta sa mga media workers na maproteksyonan ang senda pong trabaho as in ang senda pong pag-iempleo. So basically Titual, yan po ang mga salient features
kay ni pong Media Workers Welfare Bill. Aha. Magmaon kami kay tabi Congressman, dakulong kaming kubrahon. Pero ano po ini na konsulta manindo, so siyempre so side kan mga sa management, siyempre dapat gayod balansyado man siyempre sa side kan management tabi kan sa to yung mga pagiriba sa media. Pati na kami. Yes, we consulted the different sectors that will be affected by this bill. And in fact, iba po ni na inaapod na News Media Tripartite Council. This will be composed by of course, by the Department of Labor and Employment being the lead agency that will implement this bill, once it becomes law. Kaiba ang various stakeholders, of course, from the media workers, representatives from the media workers, from the employers, where they can mutually agree, as regards the beneficial policies as embodied in this House bill. So the not just the media workers that were consulted, but also the part of the employer or the media entity. Yes. Kaiba po sa Tripartite Council, kaiba man sinda sa pinag-konsulta when we are tackling this House bill in the committee level. Aha. May mga comments man kita hali sa mga pagiriba sa media na dapat daw i-qualify maray an media. At ara mo kaya ngunyan sa panahon baga ngunyan, Dira de los Benos, dakulo nagluwas na media-media. bako man lisensyadong media, mas matibay pa sa tunay na media, tabi Congressman. Well, yan tabi na those are valid concerns, kaya digdi po sa Section 4 and Section 5 na nasabing panukalang batas, we are talking about the coverage as well as the definition of terms. Yes. So, pinagsabi ta digdi na kung ini pong panukalang batas, maging ganap na batas, siguro hopefully by next year, this will apply to all media workers and media entities in the private sector. And pinag-define naman, ang ibig sabihin kan sarong media worker. And base po digdi sa bill, ang sarong pong media worker ay ito pong mga legitimate, na legitimately engaged in news media practice, directly or indirectly, whether as a principal occupation or not. And so media entities digdi, of course, ipinag-determinar taman kung sirisay po ang mga media entities. Ini po nagre-refer sa mga tao or organisasyon, including the media networks, na lehitimo na iba po ng negosyo or engage in the business of radio or television media. So this will qualify the media workers who are entitled for this kind of bill. Konsisay na po ang media workers na madedeterminar ta po na lehitimo. Tanganing they will qualify to benefit under this bill po. Yes, oo. Siyempre, ang reaksyon man ka ni Batang pagiriba sa media. Ganun kaya, unfair man yan na kita mga lehitimong media, pareho sana ang benepisyong marireceive duman sa mga media na mabugtak sa nakitarpulin sa likod, mabugtak camera sa cellphone, media na. Yes, tama ka tabi. And saro po yan sa mga narishma during the committee hearing na inibaga po na may mga equipment, araw kang cellphone, computer, laptop, mikropono, and internet. Tapos magtatagataram-taram siya na sa
social media, no, and other social media platforms, arong Facebook or YouTube, Oho. are they considered Yeah. media, no, for purposes of this act? Yes. And na-determinar naman that there is no government agency that regulates the activities, no, being done by this alleged media workers, no, or detaram kung ano po ang proper term para po sa enda, mga social media influencers or whatever. So I think there is a need of another piece of legislation so that once and for all, sinda po ma-regulate, Ma-regulate. no, sa tuya pong government agency. And if there is a need to accredit, tanganing masabi taman po na lehitimo sinda na miyembro ka na media. Ayun, okay. So, ayan po, tabi, Congressman, thank you so much sa indo pong efforts dyan sa Ako Bicol, lalo na po ika na iyo po ang proponent kan siring na House Bill, ano? So, ibang topic, tabi, Congressman, isingit ko lang, tabareta ko, so mga solar water system projects talagang porsigido ang Ako Bicol, and as of now, iguana kita ki 77 na sites na functional na tabi, and balita ta ngonya na until December ngonya na taon 2022 target ta po at least makasanggatos lamang na sites tabi ang maging operational. Yes, sir. O naputol na. Madali sa na tabi ha. Naputol tabi ko nga, madali sa na. Ari dial kami ta inabot na makita kan oras kan so time limit tabi sa cellphone. Isingit ka lang tabi itong hapot amanangod sa solar water system tayo yan an okay. Congressman tabi naputol, pasensya na. Hapot ko tabi gara itong manangod sa updates sa solar water system. I think ang ngunyan pong taon target nindo na at least maging 100 sites ang maging operational Bicol-wide. Yes, tama po, Tito Al. In fact, 100 po, iguana po kita ng 100 na operational. It's just that so iba po, data pa lang po na turn over or day pa po nagkakaigwaning inauguration and blessing. But right now, iyan po na mga water system, although day pa po na turnover, is being already functional, no? As in napapakinabangan na sa tuya po mga kababayan. So tama po, base sa tutuyang datos, may 77 na po kita na turnover. As in padagos na po na napapakinabangan sa tuya po mga kababayan. And padakol pa po, no, na mga sites construer ini pong solar powered water system. Ayun, okay. So, thank you Kong sa istorbo. Bata malipot-lipot ganyan na panahon. So, unless po na may gusto ka pang mensahe, itugon sa tuyang mga kababayang Bicolano, Congressman. Well, of course, again, padagos may pong pinagsabi that there will be changes, no, starting by 2023 dahil kadakol po na mga proyekto na mababa sa Bicol region, no, infrastructure projects, ini pong continuing program sa mga social services, AIX, TUPAD, GIP, of course, the various assistances, medical, burial, and educational assistance. Yan po ang aasahan sa mga lambang Bicolano starting by 2023. And this is through initiated, no, by Ako Bicol Party List. Kaya bata po dyan si Congressman Elizaldico, and of course former Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr. And at the end of the day, it will be the Bicolanos will be benefiting, no, for these different programs and projects initiated by Ako Bicol Party List. So yun man lang tabi, Tito Al, and lugod magpundo ng oran dyan, talagang garo padagos, no? Pirang aldaw na nasiging oran dyan sa tuyang probinsya. And kahit pa paano nakakapagperwisyo, so mga maralaba di nakakapaglaba, natatambak ang labahan. Correct. Okay, thank you so much Kong. Ingat po. God bless.
Salamat tabi Tito Al. God bless and mabuhay. Ayan, okay. Si Congressman Attorney Jill Bungalon. Very busy man sa mga pigigiribo nila dyan sa Kongreso. Naghatod po sa tuya sa oras na alas 9:22 na. Digdi sa programa kan Ako Bicol. Karantahan o rugman asin tarabangan. Ay daw ta sa karantahan. O giraray isingit ko ha, importante tabi ini. Napaisikan na Legazpi City Water District. Kasubago nabanggitan na ni early morning. Magtipon tabi ka mo gitubig, tabang makamawarang ka mo gitubig dyan sa magpuon dyan sa may BRTTH. Pasirin digdi sa Old Albay District. Magtipon-tipon tabi ka mo gitubig ta may irahayon dyan na transmission line sa may bugtong area. Apektado po ang Albay District, pasirin dyan sa BRTTH. Kaya mas maray na magtipon tabi kitubig. Tapos siguro kita bata malabog-labog mo niya ng tubig. Ta mauran. Basta antugon, relax na. Relax na tabi kita kan politika digdi sa Albay ha. Kita baga digdi sa Albay ko naman kita mga politically matured na kita. Kung ano ang maging sitwasyon man, igalang tatabi kung ano ang rule kan lahi, isa na ang sunodon ta, aning deng ribok. Takasubago bagang aga kung nadangog tabi nindo. So, paliwanag man ni ni Attorney Ayan Makasinag sa satuyang interview kasubagong aga mga 6:30. Ayan tabi na desisyon na yan kan Comelec Inbank para kay Gobernador Noel Rosal. Tigkatawan pa man sinda ki 30 days na mag-apilar sa Supreme Court. Kaya lang itong 30 days na to, so decision kasud makan Comelec 5 days na pwede nang implement kan Comelec. So expected hanggang sa November 23 o sa Miyerkules, November 23. Sagod sa November 23, 5 days pwedeng may mangyari. Pwedeng may mangyari June na pagpababa sa pwesto kay Gobernador Noel Rosal. Unless na sa laog ki 5 days magluwas tulo so decision kan Supreme Court na TRO. TRO, nga status ko o TRO nga pigapod. Pero kung dae diretsong mababango na sa pwesto si Gobernador Noel Rosal. Pigapot ko kasubago si Attorney Ayan, kung sisayan masalida kayan, automatic rule of succession si Vice Governor Grex Lagman, attorney. Dingon yan, mababakanti baga so sangguniang panalawigan, so senior board member, si board member Glendaong Bungaw, ma-elevate man siyang vice governor. Di mo bakanti so board member. Patakaran pa lang kayan yun, basado sa paliwanag ni Attorney Ayan Kasubago, mapili man giraray sa mga board members, i-appoint na board member from first district, pero dapat kapartido ni board member Glendaong Bungaw. Dahil ko lang sabot kung ano ang partido ni board member Glendaong Bungaw, i-appoint hali duman sa partido ninda. Yan ang mangyayari. Pero sana mabago. Sana mabago kung makakuaki TRO ang kampo ni Gobernador Noel Rosal. Okay, piging nga tama na makuha sa side ni na Governor Noel Rosal, kundi kasubago, iba kaya sa format kang programa,
Dahil na nakahabol sa programa ta kasubagong alas 7. Anyway, may mga masunod pa man na programa. Lunes, Lunes, pwedeng yun naman ini ang hot issue. Kaya abangan ta na sa natabi ang development ka yan. Pero pikiklaro tadig din na bako tabi ini suportesta ni Congressman Pido. Mas baga pag-clear na ni Congressman Pido na bako patabi ini so resulta kan protesta. Ta so protesta, apik protesta man sana si Mayor G. Rosal. Although na si Mayor G. Rosal damay man duman sa disqualification case, nasa second division. Alatong taman ang desisyon ka ito sa second division. So sa protesta ni Kong Pido sa maudyan ito. Bibilangon pa sana naman sa Comelec. Kaya kung yung kaso, next week may mangyayari pa, John. May mangyayari din sa Kapitolyo. Posibleng may mangyayari pa sa City Hall. Yan ang mga development dyan na pig-aabangan ta. Digdi sa tuyang mga programa, lalo digdi sa DCGB. Paano yan? Abangan ta na sana. Relax na kita. Relax na tabi kita kan mga sentimiento, mga emosyon ta dyan, ha? Kung ano-anong mga reaksyon. Ayo. Okay, di maparam na kita dyan ta. Oras di peligro na para magkabuelo man kita sa masunod pang programa. Para mientras, ini po ang Saindong Amigo sa radyo sa pangarang ka na ko Bicol, Al Armario. Thank you po. Bye-bye. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.